człowiek jest wielki nie przez to, co posiada, lecz przez to, kim jest. Nie przez to, co ma, lecz przez to, czym dzieli się z innymi. Kochani rodzice, dziękujemy za wszystko, czym dzieliliście się z nami. Dziękujemy wam za trud włożony w nasze wychowanie, za radosne dzieciństwo, za bajki na dobranoc, które pozwalały zasnąć, gdy byliśmy mali, za opatrywanie zbitych kolan, guzów i siniaków. Dziękujemy za czułość, opiekę i zrozumienie. Jesteśmy wdzięczni za uśmiech, miłość i dobrą radę. Wiemy, że zawsze możemy liczyć na waszą pomoc i wsparcie. Kochana mamo, dziękuję ci za troskę i zaufanie, jakim mnie obdarzałaś. Dziękuję za to, że zawsze we mnie wierzyłaś. Naprawdę doceniam, jak wiele poświęciłaś, żeby nam niczego nie brakowało. To ty umożliwiłaś mi studiowanie w innym mieście i dzięki temu nauczyłam się samodzielności i poznałam, co to prawdziwe życie. Dziękuję, że wychowałaś mnie na niezależną, odważną osobę, która nie boi się wyzwań i twardo stąpa po ziemi. Kochana mamo, dziękuję za twoją miłość, opiekę i czułość. Kanapki, które zawsze czekały na mnie przed wyjściem do szkoły i wodę z cytrynką, bez której nie dałaś mi wyjść z domu. Za wszystkie rozmowy o życiu, wspólne, rodzinne wyjazdy. Za to, że pokazałaś mi, jak kochać i walczyć o to, co jest dla nas najważniejsze. Byłaś zawsze wtedy, kiedy najbardziej cię potrzebowałem. Kochany tato, dziękuję ci za dobroć i serce. Za to, że jak mama nam na coś nie pozwalała, to ty zawsze się na wszystko godziłeś. Dziękuję za wyjazdy pod namioty, nad jezioro czy grille na Jeleniej Dolinie. To z tobą jeździłam na ryby, na grzyby i do dziś pamiętam, jak zgubiliśmy się w lesie, a ty wpadłeś do bagna. Dziękuję wam za możliwość rozwoju, za pasję i motywację. Dziękuję za zaszczepienie we mnie chęci poznawania świata i brania od życia tego, co najlepsze. Kochany tato, dziękuję ci za to, że zaszczepiłeś we mnie miłość do sportu. Od piłki nożnej, koszykówki, siatkówki, tenisa i przede wszystkim darta. Każdy, kto zna nas trochę lepiej, wie, że nie ma na świecie dwóch takich kibiców i pasjonatów sportu jak my. Za nocne oglądanie filmów, do których uwielbiamy wracać po kilkanaście razy. Za wolę walki, determinację w dążeniu do celu, za twój humor i dowcip. Za to, że nauczyłeś mnie, jak szanować i pomagać innym. Dzięki tobie wiem, jak ważni są przyjaciele. Dziękujemy wam także za rodzeństwo, za najlepszą siostrę Magdę i wyjątkową siostrę Natalię. Dzięki nim w dzieciństwie nigdy nie było nudno, a w dorosłym życiu mamy kogoś, na kogo zawsze możemy liczyć. Dziękujemy też za niedzielne, pyszne obiadki. Mamy nadzieję, że w dalszym ciągu z taką ochotą będziecie nas na nie zapraszać. Dziękujemy wam przede wszystkim za wychowanie i serce, bo właśnie dzięki nim wiemy, co to znaczy kochać i szanować. Dziękujemy, że to właśnie z wami i dzięki wam możemy wspólnie dzielić szczęście w tej wyjątkowej chwili.